Upin, tolong anterin Ipin dong ke minimarket. Ke minimarket? Emang Ipin mau beli apaan? Ipin mau beli susu Cimory rasa stroberi, Upin. Oh, ya udah, ayo kita jalan ke minimarket. Oke, ayo kita berangkat. Nah, Ipin, ayo cepetan dicari susu Cimory-nya. Oke, Ipin cari dulu. No. Salah, Ipin, ini susu Milku. No. Masih salah, ini susu Milkuat. No. Bukan, ini Coca-Cola. Ayo Ipin, cari lagi. Iya, Ipin cari lagi. Ya, benar Ipin. Ini susu Cimory rasa stroberi. Oke, Ipin bayar dulu. Betul, betul, betul.